birthday to me. Happy birthday to me. Ya, ini Wita ni, hari ini dia birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Tiup. Oh, saya mau gambar lagi. Oh, lama mengidam. Wow, special. Jatuh. Okey, ini lagi buka. Tada! Wow, lama tidak makan sushi tambalut ngawi. So, hari ini barulah merasa makan sushi. Hadiah husband saya bagi tambalut ngawi. Wow, today is my birthday. Ini sudah hadiah saya dapat. It's okay lah. Kita buka. Mari kita pakai. Tada! So, how to use this? Gini kah? Adakah saya nampak macam makhluk asing? Gini kah? So? So, what do you guys think? Am I look pelik? Macam mana? Macam anu kah, ada sudah kah nampak macam putri, putri-putri konon? Tada! Wow! Waiting. Macis. Kejap. Ambil macis dulu. Okay, tada! I got this. Tada! Special cake. Ih, malu. Wow, so sekarang kita tunggu husband saya tengah pasang itu lilin-lilin segala. Look special. Aduh. Kamu rasa berapa sudah umur saya tambalut ngawi? Jeng, jeng. Baru 16 pula umur saya kan tambalut ngawi. Tua sudah saya. So, I'm waiting, waiting. So, kita cakap bahasa Melayu lah. Jadi, saya tunggu kek saya, persiapan kek saya. Satu hari saya tunggu husband saya balik hari ini dan nampaknya special hari ini ada kejutan. Bukan dapat kek, tapi dapat sushi. Sebab saya kasih tahu husband saya, saya tidak mau makan yang manis-manis. So, akhirnya setelah beberapa bulan, bukan beberapa bulan lagi, tahun lepas lagi. Jadi mau setengah tahun sudah saya tidak makan sushi. Walaupun tidak selalu. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Habis sudah. Ah, habis sudah. Stay strong and fake a smile until I look Habis sudah. Ini anu. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Oh, tak boleh. As you fade away. So, kita guna alternatif lain. Tengok tambalut ngawi. Fade away. Wow. Wow. Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then, baby, I have a taste. All the highs and the lows, Wow, finally. I don't really wanna hurt you, but I Let's see my cake. Sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, Tengok tambalut ngawi kek saya. you could be the change I need today. I promise that I've never felt this berakhirlah sudah saya punya umur. I know you told your friend you're not okay. Special. Eh, tidak. So, umur saya 26 sudah tambalnya. Sorry about the quality video, jadi terbalik pula, begitulah. Jadi, saya harap tahun depan akan lebih akan kurus. Okey, tambalnya bi. Wow, special. Birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Tiup. Oh, saya mau gambar lagi. Gambar, gambar, gambar. Thank you. Oh, tak, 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 tak. Semua tu ada. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I So, marilah kita makan. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Mana saya mau makannya? Ini ya. Ini ah. Tada! By the way, saya sudah cuci tangan. Menyesal pula saya pergi makan tu. Okey. Cheers. Sedap ni. Masak apa dia? Masak lagi? I don't know, dia kasi surprise ini sejak sushi, sebab dari hari tu lagi saya bilang saya mau makan sushi. So, lagi pula saya macam bertekad sudah ni, berazam sudah tidak mau makan yang manis-manis. Saya mau minum pun minum air biasa saja. So, hopefully macam yang saya cakap tadi, dapat turunkan berat badan. Okey, tambal ngawi, jadi saya mau lanjut makan dulu. So, ini saja video saya, pendek saja video saya untuk hari ini. Today is my birthday and yeah, birthday yang simple-simple saja. Yang penting husband yang kasi surprise. Okey, tambal ngawi. So, sampai sini saja. Jumpa lagi di video seterusnya. Saya mau lanjut makan dulu. Bye. Husband saya balik awal hari ni, so saya tiada masak lagi. Jadi, dia makan Maggi sajalah dengan sushi-sushi sekalian. Gitu.